Hello, ripengrang. Gitalba angni channel-ona chaksotaia. Da·alde an·chingna mikka chong·enga. Da·alde Robibar sal. An·chingni bi·anirangna knachake an·chingna mikka bitchiko patiaha, jame on·aha, angade angni ketirang sisopakani gimin duk man·beachim. Indiba an·chingni bi·ani gita an·chingna mikkako waataha. Angade namen kusi ong·beaha aro mitelbeaha. Anga gilja i·jaoba bi·a, bi·anikode pangnan anga daka, anga namgija janggi tanggenchim ong·oba, bi·aniode anga gualja. Unigimin an·chingni bi·anirang gita an·chingna mikkako wae on·aha ine angade kusi ong·beaha. Indakpile sasisi sal ding·ani giminan chakna ampilja. Da·oba waana am·kuenga, mikka simaenga, andalkuenga. Ia waana nangode waabakuenga. Mine chatangesa, rama i·jojolesa, na·simang baksa golpo rimenga. Mikka namkalani gimin ia noksilchi rona ibarang ibo. Do·ga tiptangpile tusiaenga ua. Soebaliko. Soebali tusienga, anga hala ka·na i·baenga, Soebalini tusiako. Mikka waa dakpile, salgimik mikka waa da·alde. Da·ode an·chingni ketirangba rangsina man·gennok, ade. Rangsina man·a gita dakpilengnok inesa chanchiaijok. Dakpile sikrip sikrip dake dongtokahachim da·nang. Da·ode bijakrang tangsimbitbit dake mikka bitchi man·aon dingtangjok. Ia chakatjok Soebali. Ia tusia dakaro na iba mikka tipaha da·ode, da·oba waana am·kuenga. Ai, da·siba rangstokenga guira. Rangskennoko da·nang mikka bitchiko bisongba man·aha. Ade maisa gam·anisa. He, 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 nara. Angde nana agana dakskeagai. Ura guisan dakpile rangstang mikka waana. Rangstpakna nang opna man·paha mikka bitchikomo. Bisongba chi nangpaa. An·chingni nanga gitaan. Bisongba a·a chijimjaode, mikka bitchi man·jaode bisongba sipaia da·nang. Iasan da·alni video-de ong·aigen. Ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.